Iyaro matae tujuanna ipake makkita. Tapi natea Puang Allah Ta'ala makkada, sininna iya maneng iritae, icarita maneng. Iya ko yaseng aleta to mateppe, de'na iya manenna nite mata icarita. Moni ta matatta, iya ko detto gaga seddi tujuan, detto gaga seddi apparelluangengngi, aja bawang na ipau. Nigi-nigi tau carita manengngi anu engkae nita, matuna cappa'na. Jadi, ipile-pile makessingnge. Makessingnge lagi rita, detto na iya manenna ipau, apalagi narekko de manenna makessing. Na iya kadangnge, ampe tu Puang Allah Ta'ala, siddi deceng ipigau, 10 appalanna. Siddi ja ipigau, siddi pabala'na. Magiro de napada-pada? Apa megangngi tauwe cenderung kepada keburukan. Ye ko sittanre jae sibawa decengnge, jae napau tauwe. Contona, ye ko engka tau, kaki bolana yanu, kaki garo, kadang engka tu keppangnge, magi na keppanna ipau na makanja mo aje na suali. Mantani ro makanja ipau. Madi to makkeda, iro makanja aje na suali. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwan muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada subuh hari ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarakah ini. Akkatta de' laing sangadinna papole kuritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berejama subutta. Mamuare Puang Allah Ta'ala simatangka ritu napalliccu-liccuaki appalanna pakkasiwiatta, napadangkaki lolongangngi upae ri lino, makkutoro pemeng asalamakengngi matti ri ahera, insyaallah. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engka yala kacoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iye. Sininna umma salama bingki hadir, tidak terasa kita sudah sampai pada hari yang kesembilan di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan dari awal Ramadan sampai akhir kita senantiasa mempertahankan kesucian kita. Suci beda dengan bersih. Tidak semua yang bersih dikatakan suci, tetapi semua yang suci pasti bersih. Suci artinya bersih lahir, bersih batin. Kadang idi rupa tauwe, turi pabbukkunami watakkaleta maladde yala sara, de nengka yala sara pabbukkuna ise'na watakkaleta. Padahal narekko watakkaleta, ise'na watakkaleta makessing, maccoe maneng okko ritu lanro aleta mancaji makessing. De'gaga solangi tauwe, sangadinna polokkomi atinna. Ko makanja atinna tauwe, insya Allah maccoe topi mallanro alena mancaji makessing. Ikhwan muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Umar ibn Khattab berkata, "Man taraka fudulal kalam munihal hikmah." Barang siapa yang meninggalkan pembicaraan yang berlebihan, munihal hikmah, maka dia akan diberi oleh Allah hikmah. Wa man taraka fudulan nazar muniha khusyu'al qalbi. Barang siapa yang meninggalkan penglihatan yang berlebihan, maka dia akan diberikan oleh Allah kekhusyuan hati. Wa man taraka fudulat ta'am muniha lazzatil ibadah. Barang siapa yang meninggalkan makanan yang berlebihan, maka dia diberikan oleh Allah kelezatan dalam beribadah. Yang pertama tadi, siapa yang meninggalkan pembicaraan yang berlebihan, maka dia akan diberi oleh Allah hikmah. Hikmah bisa diartikan kearifan, bisa diartikan pemahaman yang mendalam, bisa diartikan kemampuan menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kadang idi rupa tauwe, de nirisseng taro onrona tauwe. Diase, de nirisseng mako iya tau iye ko dimonroe, iya tau iye cocok okkoe. Kadang engka to tau de to nisseng taro alena. De nawedding alena okkoro, na alena okkoro. Engkana biasa matuna, biasa masiri, apa de nissengngi taro onrona alena. Semestina onronna pajaba okkoro, onronna punggawae okkoro, i mattaru-taru to sengka tudang. Sekalinna engkani matu punggawae, suro salai. Karena siri senna. Engka to tau, de nisseng taro onronna tauwe. Weh, taro bapae, taro ayane. Mesti. Inro nakkeda gurutta, nassabari tauwe nabiasa sisala, sabari tauwe nabiasa de nasipakalebbi, karena de nasipahang. Oleh karena itu, pemahaman lebih tinggi daripada ilmu. Mega tau matanre paddissengenna, tapi de'na malamu pahanna. Tapi kadang engka tau de' to namatanre paddissengenna, tapi malamu pahanna. Napahang makkeda, iye wedding makkue, iye wedding. Sehingga maccai matu ada nasitinaja, mole ada naparapi, tumpa ada napasau. Sininna umma salabiki hadir, iyaro ko macca tau e taro onrota siddi tau, tidak ada beban. Iyako lakkai missengngi makkeda makkua beneta, oroane makkunrai misseng to makkeda makkue. Jadi, suami tahu apa hak istri, istri tahu apa kewajiban suami. Insya Allah dalam rumah tangga pasti ada ketenangan. Biasa tauwe ko turi naseng alena, kada, "Na iya je mani, iya je mani, gangkana kasi ro makkunrai, mani to. Makkutoro makkunrai." Akit sellebiniangang, kanja. Jadi di oronewe kanja'na issengngi sipa'na makkunraie. Idi oro makkunraie kanja'na sipa'na oronewe. Aga sipa'na makkunraie? Sipa'na makkunraie nomoro siddi massipa' tau sogi. Itu makkunraie massipa' tau sogi. Magi niaseng makkunraie massipa' tau sogi? Iye makkunraie ko tello bolana bertamu, de nengka nakkada de gaga. Mo de gaga golla, tuli makkada to, tidak mungkin cinampe. Padahal nappello minre golla. Sipa' to sogina de namelo yaseng de gaga. Jaji idi tamue, ko nasuroki punna bolae tudang, aja taliweng iyaro ruang tamue. Aja tattama dappurengnge, apa siruntugaki to minrengnge golla. Jadi gangkanna yaseki masiri, wah, ya, nasengngi lakkenna padahal tamu. Makkeda memang aja uli-uli tau. Agenna diga golla. Wah, dipegang gollana tu. Mesti iyaro. Agapi sipa'na makkunraie? Sipa'na makkunraie parellu risseng aronewe massipa' anana. Magi naseng makkunraie massipa' anana? Manyameng itterri toi, macai itterri memeng. Jaji itu senjatana makkunraie terri. Aga pabburana? Gampang ladde ko caki paterri beneta. Yagai jancimui. Yo janci, tappa paja terri. Iyo manna pinri po Mekka, tappa paja. Aga tosi sipa'na oronewe? Iya tosi sipa'na oronewe makurang sabbara. Jaji to oronewe makurang sabbara. Jaji agi-agi nacinnai aleng laleng sija. Agi-agi nacinnai, melo manre panre, melo minung pinungi, melo minung kopi, pinungi kopi. Melo minung susu, pinungi susu. Melo karawa, pakarawai yai. Susu. Kapang nasipaha tauwe, degaga sisala ko ilalenna keluargata. Makanya harus kita saling memahami. Issengngi elona anakta, iko isseng maneng, oh, makkana pojie. Iyami tu nengka sussa, ko to sisala pattujungngi tau. Itomi nengka lasa, ko to ridi'na masennang ati. Na degaga panrasa-rasa tauwe, sangadinna cinna. Jadi ko ciaki manrasa-rasa, aja tamega tacinnai. Ampe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Antumul fuqara ilallah." Iko maneng tu naseng kasi-asi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Magi niaseng Puang Allah Ta'ala sogi, pa iyaro Puang Allah Ta'ala degaga nacinnai. De naparellu bola, de naparellu oto, de naparellu. Iyapo idi wae, ega pa iya cinnai. Kasiddi melo dua, engka dua melo tellu, engka, oh, degaga pannona. "Lau kana li bani Adam wadiyani minaz zahab." Bennengngero anak appona Adam mappunnai dua bulu ulaweng, niscaya dia menginginkan agar dua itu menjadi tiga. Na degaga liseri wettanna anak appona Adam, sangadinna tanah. Asalnya semua itu dari tanah. Tapi na karena ceccengnge luar biasa. Cecceng pammulanna, ke'la-ke'la tengngana, sapuripale cappa'na. Mo maga bateta macecceng agagae. Iyatomi yappunnai engkai pake, engkai yanre, engkai yassumbangang. Selain dari itu, atas nama. Kita ki ko tengngana kampong. Makani tu ega to atas nama men. Iyanu biasa punna tana iya, iyanu biasa punna bola iya, iyanu biasa. Oleh karena itu, berbahagialah kita yang masih diberi kesempatan, diberi kekuatan, diberi kesehatan, diberi kemampuan, dan diberi umur yang panjang sehingga bisa kita bertemu di tempat yang suci ini. De'na gaga pada tau arugiang, kukkui lalenna uleng Ramalang, napassia-sia wettunna. Nabitta itanai podangi ko la Jibril, jaa Jibril ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pole ri Jibril, ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, man adraka Ramadan falam yughfar lahu fa'abadahu Allah." Nigi-nigi engka tau ilalanna uleng Ramalang, na de'na yaddampengeng dosana, podo ripabela lalo pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, karena itu, yalitutui riasengnge dosa. Kapan kita berbuat dosa, jauh lebih berat balasannya dibanding di luar bulan suci Ramadan. Begitu juga kalau kebaikan yang kita lakukan, jauh lebih banyak pahalanya dibanding dengan di luar bulan suci Ramadan. Siuleng mi Ramalang ilalanna sitaungnge, nakkullena ipassia-sia. Untuk itu, semoga kita dalam kompleks ini atau dalam kampung kita ada Lupang ini senantiasa jaga kebersamaan, jaga kerukunan, ajaki gaga sisala-sala, ajaki gaga sipekkatangnga, iya makanja narekko engka kesia maame, sipakalebbi, sipakario-rio. De' gaga katta tuli ri bolae, tanae, sangadinna riona simata Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, man taraka fudulan nadhar muniha khusyu' qalbi. Barang siapa yang meninggalkan penglihatan yang berlebihan, maka diberi kekhusyuan hati. Iyaro matae, makkeda gurutta, pada-pada mui tu matatta, pakkitaimi de' napada. Itu matanna makkunrai sibawa matanna oroane pada-pada. Tapi pakkitanna sisala. Inati di oroanewe, ko tello mantarai beneta pasae, okko banni motoro'e monro. Aja matama laleng sibawa. Pa nappamu nanjinna rasa-rasang. Pura siloatta lo timoro, sipura silo timoro. Apa manengka manaega menita makku. Pa iya pole tu ko lo pembimbing ibadah haji, engka sibuakku napodanga makkeda, "Ustaz, sibuakka lo melli cere." Oi, ba. Upodanni makkeda, "Ka iya tu ko Makka, iko meki melli cere, siagi-siagi napau ara'e, makkumana tu lettu kuro cappa'na makkumana." Bettuanna ro bahasaku, iya ko engka namita ellini. Aja na tamaccenne mabela. Tapi de' napahang engka apa makkeda makkoro kataku. Sekalinna runtu'ni cere kada, kutanangi gare. Kutanani makkeda, "15 rial." Kada, "10 gare 5 rial, Bu." Kada, "Ai, pada wita ko kura-kura ridiwi." De'pa na, de' na makunyi ladde wita iya, Ustaz. Anu pe tajokka sappa makunyi e. Sekalinna jokka nasappa sibawa lettu cappa'na lo tappasae. Tappa mette makkeda, "Iyaro nangnge pertama maridi." Weh, lisu sikape makkeda memang ala memang ni nangnge iyaro. Jaji ko oroane makkunrai sibuang lo mappasa, sabbara pi di oroane. Iya ko de' tasabbara, terima nau-nauki narappaja. Habis. Aku te ya. Jadi kipahang makkeda makkoro, pakkitanna makkunraie, de' namasolang ati, apa ipahami menni. Kada, oh, magala maccanne-maccanne, sapa kin rezeki larang. Iya murpi nala pemang. Jadi oleh karena itu mesti pakkitae, ena pada-pada. Narimakkuannanaro, iyaro matae tujuanna ipake makkita. Tapi natea Puang Allah Ta'ala makkeda, sininna iya maneng iritae, icarita maneng. Iya ko yaseng aleta to mateppe, de'na iya manenna nite mata icarita. Moni ta matatta, iya ko de'to gaga seddi tujuang, de'to gaga seddi apparelluangengngi, aja bawang na naipau. Nigi-nigi tau carita manengngi anu engkae nita, matuna cappa'na. Jadi, ipile-pile makessingnge. Makessingnge lagi rita, de'to na iya manenna ipo, apalagi narekko de' iya manenna makessing. Na iya kedangnge, ampe tu Puang Allah Ta'ala, siddi deceng ipigau, 10 appalanna. Siddi ja ipigau, siddi pabala'na. Magi ro de' napada-pada? Apa megangngi tauwe cenderung kepada keburukan. Yeko sittanre jae sibawa decengnge, jae napau tauwe. Contona, yeko engka tau, kaki bolana yanu, kaki garo, kadang engka tu keppangnge, magi na keppanna ipau na makanja mo ajena suwali. Mantani ro makanja ipau. Magi tau makkeda, iro makanja ajena suwali. Kada, iya karo makanja ajena suwali. Makkeda iro keppangnge, mana tappero majae pauro. Na pada-pada mui. Bennengnge engka lebbi siddi, wedding kada. Tenna pada-pada mui, mana iro majae. Jadi cenderung tu tau kepada keburukan. Iya ko sittanre jae decengnge ipigau, biasa tauwe ja tau macarita. Apalagi narekko megangngi ja tau ipigau, oh. Depa lagi tamaccarita, tappa engka memang nato seggu. Biasa paccaramae, nappa tama masigi, tappa engka tau makkeda, isi malampe pole." Depa naccarita, biasa engka imang, nappa tama masigi, "Wadduha si mate nabaca." Nengkalinga apa Puang Imang? Makkeda iro anak mudae, meko ganasa sewai. Tana wadduha mate nabaca Puang Imang. Apa iya na subuh, napalasi seng iyaro wadduha, wadduha situ matu, wadduha. Sekalinna iyaro, kada meko nasa sewa tana wadduha. Iyaro Puang Imang atinna laleng makkeda, "Ikanna no mate, Mbok. Tania wadduha matu baca." Sekalinna mappasempajang Puang Imang, tuli natajani wadduha, wattini nabaca. Kawe kamo anna, taniami wadduha wattini. Jaji iyaro tauwe degaga tennapau. Makanjaki nacerita tokki tauwe, majaki nacerita memang ni tauwe. Iye bawang tau de nacerita, tau de nengka narita. Iko biasa moki sibawa tau, ayo, nacerita gitu. Tapi aja tatia cerita. Aja tatia cerita. Iyako nacerita kita na tamakkua, magi na to macen tamakkua mo. Iyako nacerita kita na detto tamakkua, emang tamacen na detto tamakkua. Jadi gak masalah. Iya mi itu masalah ko tiri menre pitta. Tiri macaiki, oh, tau pagi. Iya ko engka nacarita ko idi, engka decenna. Iko jata nacarita, yala decenna alena. Kanjana, jaji aja tatia carita jata. Nigi-nigi tau degaga tau siriatiwi, makkeda gurutta, upasako nak, aja lalo monro ko siddie kampong, iko degaga tau siriatiko. Kenro-kenro kampong monroe na make ka tau siriatiko, ko tu monro. Iya ko engka tau degaga tau siriatiwi, tau degaga tau nakala. Degaga tu tau siriatiwi, tau jagangnge. Degaga tau. Kaga tau siriatiwi tau jagangnge. Degaga tau kawi anu. Bahkan kalalo tau de mengakui sijinna. Padahal mega tau punna massijing ero tau ero, tapi masiri mengakui, Pak, tania tau makanja. Tapi ko makanjai tauwe, oh, muli nassijing makkeda anu riku tiaro, anukku tiaro, anukku. Itu jare. Jadi makkeda gurutta, kegi kampong tonro, kolam. Jadi, yang kedua, makkeda gurutta, ikut tettuki ri alebbireng tae, pasti engka tau de namakanja pakkitanna. Jadi, nakkonaro Bapak Ibu sekalian, onrong ri lino tempat bermasalah. Pe makkeda, "Ayyuhan nas, inna hadhi dunya daru istiwa la daru istiwa." Wahai manusia, sesungguhnya dunia ini adalah tempat kekacauan, bukan tempat ketenangan. Manzilu tarhin la manzilu farhin. Tempat duka cita, dan bukan tempat gembira. Faman arafaha, barang siapa yang mengetahui keadaan dunia ini, maka dia tidak terlalu gembira apa yang dia laku, apa yang dimiliki, dan dia tidak terlalu sengsara apa yang ditinggalkan. Jaji engka yappunnai, de'to nawedding tamario ladde, de'gaga yappunnai, de'to nawedding tamasara ladde. Aga sabana? Pinjamang. Ele-ele iyaro. Silalona rita makanja okko, okko, silalona rita makanja okko, okko. Silalona napuji ki anu, de' si napapuji silalona. Makko tu kadang kulin, de'gaga abadi. Oleh karena itu, kita jalani sesuai dengan kemampuan kita masing-masing dan juga kita memiliki sifat kesabaran. As-sabru kas-sabr, murru fi masakati, lakin awaqibuha ahla minal asal. Sabar dan sabarlah. Pahit rasanya seperti empedu, akan tetapi akibatnya lebih manis daripada madu. Yang ketiga, man taraka fudulat ta'am muniha lazzatil ibadah. Barang siapa yang meninggalkan makanan yang berlebihan, maka dia akan mendapatkan kelezatan dalam beribadah. Jadi, ko tau manre, aja na mega ladde. Pa biasa to majeng ka tau manre wi sitadda wattana linrona. Kemana ko iga pakananre. Biasa lalo ka runtu tau di tolokko kampong teye. Ko turo malangi, me buka tau e. Nappa je makkeda radio e, "Asyhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah." Oi, makkedani malanre. Kedani mala pakkanreang. Engka lalo mita tau pada pattombung anreanna. Cicci pagatawi. Lebbireng moi mapa e mala anre, mala nanre, daripada malaki mega, na de'ni pappura. Cedde'na jo, sesuaikanni. Yang kedua, ko tau manre, naseng anre gurutta, ipasasuaikanni ero timutta sibawa timputa. Aja namaloppo timpu daripada sumpangnge. Sehingga ko yewaki ada ri semette'e. Kalau tu yewa ada, ada semette apa penno ladde sumpanna. Jadi ko tau manre sesuaikanni timutta sibawa sumpatta. Nigi-nigi tau maloppo timpuna ko manrei, iko jambangi liwe' loppona tainna. Jadi jeno diterro ladde maloppo. Rekko bolana tauwe, kegi-kegi narapi limatta, gangka naro yala, aja muppang. Biasa ketemu muppang. Ternyata wa, miro gangka miro, ki gangka na limatta, iya mitu dalleta tu. Ko bali-bali dalleta, dia na tawata iyaro. Tapi makkeda gurutta, iyeko tauwe, iko de' to mpojiwi. Akhirnya sija pada-padana reke ko tau manre ulu bembe. Iko de' mpoji ulu bembe. Berengi sija aja tau massopa napa akhiri. Jadi saling mengerti. Oh, engka, ini kan sini manre ulu bembe kan. Supaya degaga tu pegang. Paja minappa. Sebagai terakhir, iko manreki, usahakan yero lima biota jolo ibissai, nappa lima tautta, nappa bacaki salawat. Tapi ko manreki lima tautta mo. Nigi-nigi tau pannennungengi lima biona jolo nappa lima taunna, insya Allah, de' nakenna peddi ulu. Pabbura tiro. Yang kedua, iko manreki aja na tiro jolo pakkanreang. Nanre na bawang, kalau timpu jolo yanre. Nigi-nigi tau manre, tappa napasigori-gori pakkanreang koro sigori-gori maneng, iko mettui liwe' kabbona tu. Iya, iya, kalau. Ya, makanya aja itu anre gurutta, gurutta Kiai Abdurrahman Bodalle, nappa guru mana makkoro. Karena, tapi degaku kita. Dega, dega. Iyaro spesial iyaro jadi ko. Pagguruki ada-ada, ada dalam makan dan sebagainya. Makkukue ada e kurang iyaro sipa-sipa ada-ada e. Gangkanna de naki gaga sipakalebbi, gangkanna kurang barakka e, nasaba de ki gaga sipakalebbi, de ki gaga manreki lagi tettong maga dan sebagainya, gangkanna Puang Allah Ta'ala napabelekku ritu riasengnge barakka. Untuk itu, semoga pada kesempatan ini ada manfaatnya apa yang saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan marilah kita menutup dengan bersama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa halalan thayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wal 'afwa 'indal hisab wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma taqabbal minna siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhassu'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah, wa la maridan illa syafaitah, wa la mazluman illa nasartah, wa la nasran illa jabartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan hiya laka ridha illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.